Gesundheit. Forgive me. I'm allergic to metallic chromium. There must be a source near... Sorry. I believe it is this way. Please continue. À tes souhaits. Pardonnez-moi, je fais une allergie au métal chromé. Il doit y en avoir à proximité. Désolée. Je pense que c'est dans cette direction. Je t'en prie, continue. Salute! Perdonatemi, sono allergica all'elemento cromo. Ci deve essere una fonte qui. Chiedo scusa. Credo sia da quella parte. Prego, continuate. Salud. Perdónenme, soy alérgica al cromo metálico. Debe haber una fuente cerca de... Lo siento. Creo que está por aquí. Por favor, continúa. Egészségedre. Elnézést, allergiás vagyok a krómra. Valahol lehet egy forrás. Bocsánat. Azt hiszem, hogy erre lesz. Kérlek, folytasd. Sănătate. Iertați-mă, sunt alergică la crom. Cred că e vreo sursă pe aici. Scuze. Cred că e pe aici. Vă rog, continuați. ماذا جرى؟ آسفة، أعاني من حساسية على الكروميوم. هناك مصدر قريب من... أنا آسفة. أعتقد أنه من هذه الجهة. أرجوك أن تكمل. Na zdrowie. Mam alergię na chrom metaliczny. Okropną. Tu gdzieś musi być... Przepraszam. To chyba w tę stronę. Nie przeszkadzaj sobie.
엄청 떨어진다. 미안해. 내가 금속에 알레르기가 있거든. 아마 여기 어디... 미안해. 이쪽이 맞는 것 같아.